Við ætlum að byrja á því að horfa aðeins til framtíðar og spyrja þig kannski svolítið víð spurning, hvað það svona þínu mati sem að þú telur eða mikilvægasta máli sem að kosið verði í vor? Það engin spurning. Það eru aðgerðir fyrir heimilin í landinu og það það sem að við setjum í fyrsta sæti í dögun. Það komið tími á aðgerðir fyrir heimilin. Við lítum svo á og ég held að við getum verið sammála flestum í samfélaginu að öllu frelsi fylgir ábyrgð. Og það bara komin sá tími núna að við draugum ákveðna aðila í samfélaginu til ábyrgðar. Og þar erum við að tala fjármálakerfið. Við erum að tala í raun og veru allt stjórnmálakerfið líka. Og það þurfum við að gera með beinum aðgerðum sem snúa að fjármálakerfinu og líka að því að innleiða beint lýðræði þannig að við getum veitt stjórnmálum aðhald. Þið talaðu að það þurfi að leiðrétta stökkbreytt lán heimilanna. Hvað mun það kosta og hvað ætlaði að fá peningana til þess að gera það? Peningarnir bíða eftir því að vera að nota þeir og ég skal útskýra það. Leiðréttingalána hafa að fari fram að einhverju leiti. Það sem að við lítum á að leiðréttingarna kosti núna eru á bilinu 200-250 miljardar. Það hægt að sækja þessa peninga beint inn í ársreikninga bankana. Þeir sem sagt hafa verið í ákveðinni bókhaldsleikfimi síðustu ár með afslættina sem þeir fengu frá gömlu bönkunum. Og í raun og veru búið að gefa þetta eftir. Við þurfum að ná í þessa peninga með hvalrekaskatti sem þá bara 90-99%. Þannig náum við þessa peninga aftur tilbaka. Fleira aðgerðir fyrir heimilin. Já. Við þurfum að fara beint í afnám verðtryggingar og skapa hérna nýtt húsnæðislánakerfi til framtíðar og þar verður að vera vaxtaþak til að veita heimilunum öryggi. Svona vaxtaþak, það skapar að auki hvata inn í fjármálakerfið til þess að halda verðbólgu niðri. Við erum að tala 5% vaxtaþak sem að gera það verkum að leið og verðbólgan fer upp að því marki þar komið hvati fyrir fjármálakerfi til að ná því niður. Þannig að við lítum á þetta sem nauðsynlega aðgerð inn í nýtt lánakerfi. Við þurfum líka að fara í aðgerðir í kjölfarið sem snúa þá að peningastjórnun og efnahagastjórnun. Og þar komum við inn á það að við þurfum að aðskilja viðskiptabanka og fjárfestingabanka og við þurfum að virkja stýritæki seðlabankans sem snúa að því að hemja útlánaþenslu bankana. En það svo að í raun og veru þetta grundvallar skilningur sem við þurfum að hafa á peningaprentun í bankakerfinu. Bankarnir núna hafa þá heimild að íta í raun og veru bara á endertakka í tölvu til þess að skapa peninga í hagkerfinu. Þeir veita útlán á einum stað og þetta er bara debit og kredit færsla inn í bankanum. Þannig að þeir hafa óheft frelsi í raun og veru í þessum efnum. Þarna þarf Seðlabankinn að koma inn í og hemja þessa útlánaþenslu. Því að hún verðbólgu myndandi. Þetta er mjög nauðsynleg aðgerð inn í hagstjórn. Þið segið líka í stefnuskrá ykkar að þið viljið setja skatt á gjaldeyrisbrask. Útskýrðu fyrir okkur hvernig þið ætla að fara því. Skatt á gjaldeyrisbrask, það í raun og veru bara skattur á fjármagnsflutninga á milli landa. Leið og við sjáum að það mikil færsla á fjármagni á milli landa. Þá skattur á það og tópin skattur mikið notaður erlendis. Við viljum taka þetta upp hér. Þetta væri í raun og veru til að verja krónuna líka. Þannig að þið viljið herða eftirlitið? Já, við viljum herða eftirlitið. Við þurfum í raun og veru bara strangari efnahagsstjórn.